Пурнӑҫ улшӑннипе пӗрлех ача-пӑча вӑййисем те ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Малтан шӑпӑрлансем тетрис, денди тата фишкӑсемпе вылянӑ пулсан халӗ вӗсен пач урӑхла вӑйсем. Алра пӗчӗк кустӑрма евӗр тетте ҫавӑрнине кашни утӑмрах курма пулать. Усӑллӑ-и е сиенлӗ-ши спиннер текен вылятмӑш? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ӗнер кӑна спиннер пирки никам та пӗлмен. Халӗ вара вӑл чи паллӑ теттесенчен пӗри. Спиннера, урӑхла каласан алӑра ҫавӑрттармалли хатӗре, психологсем лӑплантаракан, пуҫа ӗҫлеттерекен хатӗр теҫҫӗ. Ку теттене ачасем, ҫавӑн пекех аслисем те ҫавӑрттарма пултараҫҫӗ. Паллах, ҫак хатӗре ырлакансем те, хурлакансем те пур. Пӗрисем спиннер ҫынра наянлӑх ҫуратать теҫҫӗ, теприсем вара ачасем алӑра ҫавӑрттармалли хатӗрпе усӑ курнишӗн пачах та хирӗҫ мар. То, чем он занят. Манӑн ача ку теттепе ирпе те, кӑнтӑрла та, каҫпа та вылять. Ӗҫ вӑхӑтӗнче те вӑл ӑна ҫавӑрттарма пултарать. Ман шутпа, спиннер хӑрушӑ теттесен шутне кӗмест, пачах та тепӗр май усӑллӑ тесе шутлатӑп. Ачасем спиннера пула компьютер тата телефонсене сахалрах вӑхӑт уйӑрма пуҫланине сӑнама пулать. Спиннер текен теттесем пирӗн пурнӑҫа 2 уйӑх каялла, ачасем шкултан каникула кайнӑ чух ҫеҫ кӗчӗ пулин те питӗ анлӑ сарӑлчӗ. Ачасем спиннер ҫавӑрса ӑмӑртнине те час-часах курма пулать. Спиннертан хӑрама кирлӗ мар, анчах та ачасем усӑ курма пӗлмесӗр аманма пултарнине яланах асра тытмалла. Ҫапах та спиннер туянни кирлӗ е ҫук хӑвӑртан килет. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев, Арен Агавилян.